Йӑлана кӗнӗ наци кросӗ ҫак вырсарни кун иртӗ. Чӑваш Енре кашни хулапа районтах ӑмӑртӑва тухӗҫ. Ҫакӑн пирки паян журналистсене пресс-конференцие пуҫтарсах республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтерчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх наци кросӗ Шупашкар кӳлемӗш хӗррипе иртӗ. Юрӑ уйӗнче вара спортпа культура мероприятийӗсем питӗ нумай йӗркелӗҫ. Калӑпӑр, ҫав кун ерипе вунӑ сехетре Шупашкарта кросс чупакансем пурте хӗрлӗ тӳремре иртекен «Зарядка ҫӑлтӑрпа» ҫамрӑксен спорт акцине хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хальхинче ҫӑлтӑр пулса чӑваш хӗрӗ тӗнчипе паллӑ маунтинбайк енӗпе чапа тухнӑ Ирина Калентьева тухать. Наци кросӗ чупакансем вара шӑп кӑнтӑрла 12 сехетре старта тухаҫҫӗ. Ӑмӑртусен программинче 2000, 4000, 6000, 8000, 12 000 дистанцисене чупасси. Чаплӑ ҫынсем вара 2014 метр чупаҫҫӗ. Ӑна пулас Олимп вӑййисене халалланӑ. Чи пӗчӗккисем те уйрӑм ӑмӑртаҫҫӗ. Наци кросӗн ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе медальсем тата кубоксем кӗтеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти спорт уявне чупма юратакан 16 пинрен кая мар ҫын килессе шанаҫҫӗ. Пӗтӗм республикипе вара сахалтан та 50 000 ҫын старта тухасса кӗтеҫҫӗ. Ӑмӑртусен тӗп судйи пулма СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерне, Олимп вӑййисен чемпионкине Елена Николаевна ҫирӗплетнӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.